Muryo bamasaba mwesi mwenayo iprogramu isitsa mumoni ari iyikhenome ndi nalakikhile ni khakhandu akhandi nga khambakana nisokhele khukanikhile khumengilo ari papa atsa khusonzolelakho isindu sha imbalu umwana umusinde namwe umusololi nga wakhulile wolile ari lilingilo erekekha arye papa simama. Mayi oryo Nono Wenayo oh, wenayo mayi kumukhono kubanga kumulayi orio khadi mayi Okhumunyeletsa. Eh, ta mbawo sibi ta akhaba khumunyeletsa nono ese nekhurerire khuryo bulayi busa nokhecha wawambanga omundu mukhono okhola orio wamwomelakho Wamwomelakho. Eh, nakhukumisia Orio. akhola orie Ehe. kamakhuwa kako Khukhesela efwe Wenayo. orio mayi Eh, wenayo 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 Eh, bali wenayo. bakali Mwenayo. nga aba mwenayo Mwenayo. mwenayo Aha. Wasibona? Mwenayo nibo bakhwilamo bari Eh, wenayo. wenayo sikila oli wengene nono mayi ilomo khwama khukanikha khumengilo chibololi khwecha khwola khumubolo omusungu necha muno anyola kamakhuwa kefwe khuli nako khwamanya khubala bibindu byefwe nga khurambisya bibisalikha nga khurambisya bubumbe bwa wele nomusungu wecha wakhukosyasya Yes, khurambisya Nature. nature. Omusungu wecha wakhukosyasya kamakhuwa ako ata khaba nolola bulayi omusungu niye okhamanya niye wawuranile elala wasibone sikila samanyile ali bubumbe bwa wele buba nawe ta Orio. nama khuba ende khekhubola kumwesi esese kuka ambolela wandekela kumwesi nekubalukha khalolelanga khubona neli bali lulwika lwayo lwe kumukhono kumulayi ngewemile oli kumukhono kumulayi kwo lwekhila asi nono kamakhuwa kosi chikhulu lwebulwa lekhufwa Eh, omumasa abana fwa paka Mayi. chikhulu lwechinabe eyo paka kamakhuwa kako ne neliba likwasutile lulwika lwe kumukhono kwo kumulayi Kwaba kumwesi kwasi- kwasuta kwakwa lwo kumukhono kwo Kumunyelezi. kumunyeletsi chikhabi ichosi Orio. male welolera busa mayi chikhabi icho kana khufuna akhaba babana bano bosi nga nebekhalwa bari omumasaba chikhabi Okumakho chonge kumulayi. neli busa bali kamapesa onakafuna neli bali binano chikhabi namwe khumilimo kyenywe mwinyo onachifuna mukumwesi kuno kumwene nga nekukhola kuri nesikhola khabili ewe noloma oli eh, omumasaba sali owikilikinja nebibindu bye bubumbe ta wamanyakho oli wabumbibwanga bindu byosi nebyabumbibwa wamanyakho esyo mbo mayinyo mwacha khumalekelo wasoma biology embo Nasomakho mukekha. Eh, tata wasoma wakhasoma biology wamanya oli iwe kumubili kwo bisinja bibili khubitaru kuli kamechi Isho isho nasimanya nasimanya luna khulolo. Ehe, bisinja bibili khubitaru Utare- bili kamechi eh. wakhabimanya luna khulwo mbawo sibi ta Sasa Ne wala wamanya oli two sibala- thirds two Eh, thirds two yeah, thirds of my two-thirds of body. your body is water. Three, yeah, it's water. is water. Now wamanya oli kumubili kwowo nesibala bili sitwela Ta, iyo nasimanya. wamanya oli sibala syefwe the globe the mother earth 2/3 of it is water Oh, just like a human being, just like a human I being. am 2/3 No, water. no omukhale akhaba nali omusungu naandika ari khwabumbwa musifwani sya wele niko kamene akako Oh. mayi iwamanyakho nono khembole sino muli babana bakekhe khaloma oli nawo nonile ta sikila omwene onangile omukeni omulanga ali lulye Onangile. Eh, omwene unjirerekho omukeni omulanga ali lulye ewe oli omukelema oli omulosi nono nekolanga eh, chinyanga nabulebe obechanga bali masaba Ubatsa masaba. emasaba newamanya oli bichichakana nekumwesi kuli khubalukha wamanya esyo nono mala kumwesi kubalukha nawe oli masaba Uli masaba. Eh. mala ewewe kumubili kwo kuli bisinja bibili khubitaru kametsi Kametsi. nga sibala Nga sibala syosi nsili. mala welola bulayi ese sisinja nono endolelele ese bulayi walola mwabene muli chicontinent lulwomelo eh, lulwomelo sibalanga nesili lulwomelo Eh, eh. obona chicontinent chino engaki chaba chimbofu bali chikha emwalo Cha- chanyerera chanyerera. Africa niyo ndwela Eh. bali niyo olola South America oli yama engaki yabala emwalo Yama yanyerera yanyerera. nono ndolelele esi Eh. bona Omusani nga chikilo chosi chili Sili angaki. engaki Ni sifuba shabala. nekukilo ebufwiti busa buri nono wele nakhubumba akhubumba musifwani ngene sifwana nesibala ende khendekela kamakhuwa kano Even you people, in general science, we go by the laws of nature. And for us Rastas, it is a creation story. And for us Rastas, we move by creation processes. You are never away from the cosmic alignment. No. Narere mwakhandu akho niyo mumanye muli nase lu 40 nabirayo afwiti ari mumanye kamakhuwa kano. Wabirirayo. Nono mayi omumasaba wamisya khububumba obwobwo byala bilyo kamakhuyi kabirire khubolelekho khale. Yakana khukwa. Balosi Bakimba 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 babolele khale bali kana khukwe kana khukwa. Ifula yakimba Omukimba yakwa. Yaba lukhala munani wakenda pe khombi ali ifula ekana khukwa nanu khakholile bibindu bibi abwene awo chisimu chikhaliyo binanu ta sapa engoma tawe tawe abira nekhombi nono nebichenje bina munjira uri niyasinya bali omukimba wabira wabira ekana khukwa nendi chinakho chibirawo ngali chindalo busa nditi chili nobona ekwa nobona balosi kumutikhinyi nechindu biba nanu bacha khumecha bulo oli bwacho lilyaka lilyaka lyola nono ba ifwe fwe khwakakho bulo mayi inywe mwachoyile nakho ta sinakakho ayo yo ba mwabyolile byawele nono khwaka bulo bikukhu kumuti inyukha inyukha nono bulo wakangile embako namwe kumusa wakila kumusa khare khare khaba kukhembi khare khare wali kumusa mayi kumusa niko kumwena nono kumusa okwembaka eyawakho khale nendekho khafwiti nono wakambola yaba nebali bakhali bakhola nekhasala nemutikhulila khatikhulila kamapondi nakho nakharambisa khwakila bulo nono nemwaka muryo niyo omutayi wamisya mulukero ali libaya lyalilila lulwo emimba emulyaka nase khubimba mwikesa wamanya libaya libaya lyafwanana nelulo sebwawula ta libaya mimbe false millet, so I don't know how they call mimbe it. Mimbe musinanu mimbe mulyaka ende khubimba mwikesa nono nemwikhala muli mayi anano mubimbananga khubimbananga nosindu isho khulekho khwaka bulo nebakukho bakhubola mimbe mulyaka akhubimbe mwikesa luka newe wanyola anano butinyu nabulebe mala walomela omwana oyo ma imimbe mulyaka emulyaka akhubimbe mwikesa omwana mumasaba wamenya kamakhuwa kano ninyo mubimbananga noli bwara mubimbananga osho watambile salekho nasindu ta omubimbanga mulyaka okara naye sakhakhubimbe mwikesa kamakhuwa kako nga nembabolela ndi kamakhuwa ka kebamasaba chingano chino kimisiro kino khupanga kimise kino sikila ese nerusya enganikhe ne omwana yuno naye nanyola omulayi mala enywe mumanye nokhamanyile aba wamini aloriena nokhamanye kana aba wamini alorie aba kwakhunyolile nakhakambila ako nakho kwenjofu nono mayi oli niyo mwaka mwamala likesa lyola sasa niyo likesa nga lyolile niyo luro nalo lwaloma lwe bacha khungesa mbo libaya ese nakhukisa mulyaka nawe ngise okholele kubaya nako kwa oli wanurulo mbamwe khana lwekisile mubweno wabone kamakhuwa nga nemubimbana nono bindu bichanga mwifwe mimbe mulyaka sekhubimbe mwikesa kamakhuwa ka mayi nga luno mwakesile biyuni nakongo khayuni khakekhe busa khari khabiwaru nali khafwite khari mala khako khakokhe khako khakokhe mulusungu muli grey khako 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 nono khafana likokhe ne likokhe seli lya grey ifwe khuli sindu sifana silyo nga nono obona kukundu oku khuli kuko khakokhe lukondo lwako kuko khakokhe sikila kubufu nono khayune khano khako khakokhe mulukondo lwakho mulukondo lwakho bali nakongo khalya bulo khalya bulo khalya bulo buno kumukhebo wamanya kumukhebo kumukhebo kumanyile bulayi kumukhebo kuno nekhalya isi libaya likisile khacha nekhasonya bwenobo khacha kharera kamaki banyo kharerire kamaki basakhulu bakhulu becha khachichanga nekho kamaki siswi khara khulusamela siswi khulusamela khulusamela aryo nebona siswi nasimanya siswi wamanya nelusamela solumanya wabone Sikila obona babola bali mulekhe is it wetlands and Eh. nono kumusiru kuno Kuno kuchowanga kuno. kwakhola oli kulaba khungaki Aha, kuno kwesi bakholamo tsinyakamo. Eh, ah, ari ukwo sekuli wefwe ta Eh, kuno kukulimo. kumutitikho Eh. ambi kifwanani Eh. niko kumutiti sekupa buyunju bubalayi ta kupa bufwiti Ah, bwafwana oli maemba Uri- oli sinda Ah, bufwiti biri nafwana obumanyi. Eh, Eh, luleno luli bakaya lusamela khulutsi-lutsi. balanga bali lusamela Lusamela. ne Ali sisu- sisu- rura sisu- mutondo lusamela. ilwongene lutondo ilwongene seruramo biyu nibyo bikholanga ebwene eyeyo nono byarera kamaki bakhulu khale bacha bekhenga babona kharerire mala balindakho lundi bacha bekhenga babona kharule kamana niyo wabona ne bapa siyoyo bali khayuni nakongo khalule haha khalule haha khalule haha o khayuni nakongo Eh, khalule halo halule. bakhola bari engwe nayo emenya abwene awo nayo yasalile engwe Eh, nowulilanga bali omundu asalibwa nengwe seli bali nono asalibwa ariena ta ewewe olikho wiyamula lakini ingwe nayo elimo ta Neiyamula. engwe selichanga bibyayo byesiko nayo esiko nango ta tawe Eh. mayilukhale ta Eh. eyo aba yonekhele kumurwe nokibira khaekona mwatayi mwili mulubango mwatayi umwe ekona omwe busa eliyo nomwe mwifulumu nebibyayo awakhayo oli seyambangakho tawe Eh, Ta. oba- Sikila yamanye Yamanya ango. babandu aba babaninda nebanjukhakho enjawaye sikila yamanye eli etalangi nengana yameyo bali yicha ano enyo munarura mukhole muriena Mutimise murekane italangi, netalangi italangi. namunyu nekwicha munarekana Ni namunyu. sibulukhu nesicha omanyile sibulukhu Sibulukhu ta. obonakho niyo ebea ebea Sibulukhu. nga nebibulukhu bimali bibimbi bili kumakha Eh. kubulukhu Eh. ebea you know Ebea, ebea ebea, I know Aha, it. very good Eh. ebea nono kamakhuwa ako nese wabona mayi babana befe abe banamanya bariena kamakhuwa ako nono Khwalila engwe eyo khubakala. engwe eyeyo elindanga luluchi yo yalinda litosi khayuni nakongo bali khalule basakhulu balola bakobola mubikuka bali khayuni nakongo khalule babana banekha khurekekha eh, khukhwingila neli bali balebe be aleyi bacha babalanga bakhola baryo sikuka syekhale babana omusilakho chakho aliyo nomwana Eh, umwana na kimono eh, omusani nabulebe alimo nomwana Mm. basi becha babalanga irekekha nono ewewe namusecha okimono ofukilila bakhebe rara ofukilisya Eh, nafukilisya omwana khache khumba nomwana wafukilila wakhubola Eh. wabolela ne mawe eh. Eh, bona niyo wabolela mawe babola wabolela rarawe. Ari besikuka bekhale bafukilisye. Aha. khubanga anyala wakanengile ne inywe basasi Mwalo muta. tawe sekhuli ne mali Asili oba oba asili emwe khwamulolile kamani kamani asichanga changa asichanga. asili Anyala warera biyanga Aha, khulwanyi. wamala wakhurera chisoni wasibone kamakhuwa ako Eh. sikila omwana nalanga mawe nga wemile embalo khulwanyi obona ali mayi nabulebe banjila ali mayi kimono omukhana nabulebe ali banjila ali nafwa busa salanganga rarawe ta akhabe newakana nanu nesindu shakhusindusha Uri olanganga mayi mayi koye, mayi koye, eh. olanganga mayi Wisuta wisuta. kamakhono nono nalanga mawe aba wamwira Eh. aba wamwira esinyowa alekha afwa arye byalelo bino munyala ali mwacha mukhulyula lakini oba wamuswasile Eh. nono omulosi yuno naye alekha akhula aba akhaba asili kamani newakhula aba sewamurerera chifu Chisoni, chichindi eh. chisoni icho charera chifu Khwisindukha. eh, khwisindukha khwarera chifu chifu icho aba sewa Siwafwa. wabone ebyebyo byalelo Kukasa alumatsa kari khufa oba womala ukhinga. Aha, basi lusamela luno lururanga iluchi ne mwitosi babukulanga bariena litosi bamayo banyola ano luluchi luli ano ne babukulamo litosi tawe Ta. tawe luluchi lulwakhola sichobobo luli ne sichobobo ne kamarango nga nobona omukhasi ngene nga nali Sitsobobo ni sichobobo anano nga wekholinda Anga atana ne- amwala anano eh. nga mulusalilo Eh. anano akari ano Eh. ganina ali sichobobo Sichobobo. akhaba syomusani sili sichobobo Mm. mala babukula kamarango Mm. basi abwene akarikari awo luluchi khakheche khameno khakhandi khameno wamala khakholole khakhola lubofu ali eneno khakulu khano nenakhano byakanana byekela kamarango wamala isi buno bwamile bubili nga akino Mm, sichobobo. yafwana sichobobo Sichobobo. yafwana nga bukhasi nebuli Akari ano. Ii, yafwana nga ewe omukhasi Eh. nowe nono senona kameno aka nga nembola ndi omwana yuno wamanyile kendi Mm, ne bakula litosi. niye esi bapa babana litosi Khabamulekela bali balikho bakhung'ona busani bwowo sikila ocha khusala bandu. Wawulile? I want to say Kila this was very practical. This was very practical. Eh, barangi bayilila omwana ali akarikari mayi wileyo wileyo mumasabo ocho olole esi balonganga babana. Naambisa nenga sewasimanya babandu befwe sebamanyanga kamakhuwa kano Nate mutoto. orebanga omusani we bakisasa ati uwecho olinje okhwamala eki uwe onyinginyi uwefungututi omukisasa ati umumboni akhubole kamakhuwa kano sikila nakhaba nokenda basakhulu nga khuli khuli balala ngeyi baru bapucha busa bino sebabimanyile ta litosi libanganga awandu ali sichoba obone kamarango kamarango akarikari awo sikila fwesi khusalibwa bwena obere omusani ubere omukhasi osalibwa bwena awenawo omundu nga nali omubumbe busa wesikhasi ali busa ati asibone ta akhaba nawe omusani uli busa ori wabone kamakhuwa aka nono bakholanga practical ese nembulila bali babana khakhukhola practicals nono practicals sina khekhuwe practical ekindi babukula omwana bali pakha bali bakhabulo wabupakhile shelelo sowulilanga engo bali wabupakhile bwakona Ehe, omwene khalanga bali bali wakakhalangile wakakhalangile ah bali wakoyile Bali wakoyile. omwana omwene wesi akoyele nilwesi khulakila khukhina aha iwakoyele nebamukhebanga kamalone kakhalulile ta kamala khululano nemala katoya omwana oyo aba omulayi arya arya embalu osinywa khurya embalu neakhaba nemubulamo atoyakana saba omulayi ta atoyakana kamala kamala Ii. ongelakho limela this is nature we are traveling the journey of nature wongelakho limela omumasaba kalule ne bubumbe bwewe wawulile mayi kamakhuwa kako ekekhe khubolela ne abwene awo seli practical omwana asutile esachi Wacha wacha eluchi, eluchi warera wakoya kamechi kamalwa. wakoyela Kama- khulwanyi bali wakoyile mala bacha bakarana ano bakalolelela barakho kamamela Is it not a practical? kalula mbwashakale bali kamana And Asikhina. these stupid people here tell you a distillation through the tubes and whatever. When Umumasaba knew the practical part of fermentation and distillation by practical means. You get me right? Kama huwako kama Nono omwana yuno bali wakakoyile akendanga lunakhu lunyowa lwesi akoyele iwakoyele balebe wakenda balebe be aleyi be aleyi lunakhu lwa khabili be akhwimbi aa ibwiwana ibwiwana sata lwe khataru tawe oh ibwiwana oho bulayi nono mwayushanga na kamakhuwa kano oryo ibwiwana ochanganga mumunyanyiro nga kali wakakoyile kamana engolobe kamana Kamana, wacha ebwiwana. wacha ebwiwana mumunyanyiro wacha ebwiwana mala bakhuwambile ekhafu mala bere ekindi neli balunyowa kimbo newe balulekho ekheba omwana onyowa nani wachilya nani wachilya echo wandayo wachilya niye aere ekhafu wamba ekindi wamba ekindi wawa omwana mala ekhafu yeli yekamakhuwa sikila akhamulekela bubayi practical again akhalekela omwana sina bubayi bubayi nelwa sina kila kane khubolelwa sina khoshareranga omwana khulwanyi ebyo bikhali nono ebwiwana babachanga mumunyanyilo kamakhuwa kano bana bamasaba mukayusye ukhayilanga omwana mumunya ibwiwana mukamalule ta lunakhu lwekhukheba enyanga yekhukheba osula omwana olwile ebwiwana tawe okhukhola kumusilo awo omwana abe musikuka besikuka wawulile ari nga wamile ebwiwana era khubera akobola esikuka oryo ngama ebwiwana akobola esikuka mumunyanyilo silikho syokesya sina kumunyanyilo mayi niyo onyanya mayi abiranga emasaba niyo wanyanya wola aryo nacha khuwesya aba kamakhuwa kalyo wawulile mayi nesikhola khabili mumunyanyilo sikila silikho silakana mayi bumayi oliyo ebwiwanawo nga luliyo nebulebe newe soluwa ebweneyo ta sowombekhanga lusuli bwiwana tawe ta wawulile kila obona bakhuyila mumunyanyilo nenyo mubene mwonakanga babana monanga mwonaka babana babana nebatoyi ese nacha obona nefwana ndi nacha mumunyanyilo mala khocha bere ekhafu mala khocha ofuluya osakha baru nali nali omutekhele mala wamambile ekindi niyo bubayi bwe mubona obwibwe ndi nenabo wawulile mayi omwana bali niye wama ebwiwana wakobola musikuka lunakhu olwo kenda musikuka omwana musilo omwamile ebwiwana Basakhulu nono bakholile kakabwe ke alubeka bekhalanga musilo besikuka mala becha bamulekela. Tsikhola tsiliyo esi khukari efwe khuli esi khukari niyo sawa tsisesaba tsinga tsesilo esi khukari bamulekangila barie bari newima esimbwambule bakhola bari bubwana bufwiti buli khukhinisha bwatsile khukona basani bongene baramileyo bali khukhinisha bali isimbo newicha omusani bali ima bikele osimikhole bali wamba oli isimbo womisile elala bali wamala nolola ebweni lola tsimboni wangache andu atwela wapa bikhota musilo musilo omwo kho bamulekela nono nebamukelekela bari omwana wahamba kamene ako mala bali papa nekhwakhonya bali mbu kusamba kwe bumawo namwe mbu kwe waena bali wamala wicha orire muno rara omwene ari ekhwirirana mala lutayi lutayi belanga ye ali khwirirana omwana no ali papa ese nendiye embalu bakhola bariena banzira basi bakhakakho nesiyoyo obona siyoyo sila esyo Musinde sikonela khwanyakho khwanyakho baryo balikho balikho bamukelekela nga nengana bembe bamurera nono sikhamukwakho busa nga alikho ama sietosi tawe Sisiwoya. Siwoywa wabone nono esyenesyo simbikhanga mukhukheba khwongene. Nese nabona lelo kikitalakhana kikindi bisani sani bisani matirisi unyola khale khukhembela omundu siyoyo ngendi ta omusani netsa erwanyi biyu nibyakwa mala bali khanjimbila siyoyo okhoya ofwe ese wasibone nono mayi omwana bali bakholile baryo nebusia kumutikhinyi ekhafu namwe imbusi Bachira. Wasamba mubusi nendila wetsa khutsukha sifuki Batsukha sifuki. Ewe nebakhukhwa bakhukhwa si? Basifuki bayira. Bakhukhwa si? Ikhafu. Ikhafu seli yesifuki. Nono nenyu nemukholanga bali murakha khanabi kimipangili kimyuma ewe wesifuki utsukhanga sifuki nawe otsa nesifuki. Kamakhuwa ako bandu bamanye. Omundu wesi khasi atsukhanga sifuki nomukhwa omukhwa netsa esifuki. Wawulile mayi? Senonile ta aba senalomile bubi ta. Unjirerekho mayi. Okhoyo wandalale. Nono. Naandalale. Naandalale. Nono. Kamakhuwa ako omwana wasamba mubuse ama khwama mubuse bayila sietosi. Bayila sietosi. Buse sina sikila bibyayo onayanga. Onayanga. Ari Bayila sitosi. sietosi. Sitosi. Nga wolile mwitosi nono munyala mwaba bakali. Nengile esuchililekho bali kumwanda. Sokobolelakho tawe. Balikho bakhukelekela sina. Bali nyanga nekhucha mwiye. Mwiye nabule engile esuchililekho khakobolelakho ta onyolakho omusiko. Wabone ta. Bindu bino khulikho khusomya warrior tactics. Wasibone. Omumasaba. A warrior by making. In always. Basi bali niyo wameyo wicha becha omukhebi wecha wakhulolelanga etayo wakana akhumanye nakhakhunnyolile syangolobe wakhulola ta nono akhulola alikho wicha balilekho omukhebi alola obona basani babotokhelela barawo sindu nga lusiro omukhebi wakhulola basi anyowa amanye olurie kamakhuwa kako basi namabwene awo mwekha khochawo niye okhwilanga erwanyi mayi sinakile ewe omwana wo niwanda esi mwasalibwa mumawo bali batwela okhomanga khochawo wabawo namwe khochawo mupa bang'ona ewe ofwa bubi ewe onyala khuba wabeya omusani yose khana wanyola omwana andu andi newamubeya oluwewe wawulile nono bali ukhwesa siu nakhwesanga nendakala sikila ese omusani yose akhwikomba ewe basi nendakala ngene wasila nesimonyese lukana omwana yose ali wewe ta naye wasila nesimonyese kila obona khochawo khochawo omwana oyu niyo wewe omwene khochawo niyo omwile erwanyi omwana niyo wewe omwene oyo niyo omulebe wewe omwene ari papa yabawa tawabawo niye emele khulwanyi ema khulwanyi ema khulwanyi nomundu oyambanga kumukhono wawambare wayila omwiwana wewe khulwanyi abechanga khochawe khochawe kabisa ese nasikholilekho bakoko base nase nase khocha ofuruya niyo wambila khulwanyi bindu byacha biri ukhecha mayi khekhulekela lwesilo nakhaba nafwile wandayo Niyo oyila omwana wowo elwanyi. Omwana wase elwanyi. Ne sikuka balebe balebanga lukano omubi anyala wayila omwana elwanyi khano omubi musikuka besikuka sebakananga Bonaka, ii bonaka bonaka omwana, khocha eh. sonaka omwana ta Eh. khocha ali nga mayi Ali nga sonaka mawe. omwana ta wabone kamakhuwa ako kabili Bengaki balanga mukhotsa bari mama. mbawo sibita niye Eh, mama eh. nono lulimi lwefwe lwatabukha lwolawo lwasalanila khwafwana lutelo lwasala khukhole khurie Oe, oseselakho bulo kama- ari kama lutelo lwasala baleketile eno, eh. ari lukanda bakanda bano becha bakhukosyasya Eh. ne ari nali babakosyasile enye khutuma Ta. onyola omundu bali ali kumulamwa omayi ali mulamwa mulamuwo Ari mulamu wase olanga we. bali kumulamwa kwechile nakhulo busa inyuma binyolewo ne byechile nakhulo busa byekhuloma oli kumulamwa khuli khumulamwa enganikha khulekha khukanikha khuri khuli khunganikha ino bali uli ali khumulamwa kuno Eh. sisiba silio ta efwe sekhwabakho ne kamene ako ta khamubukula busa chilomo che bakanda bano nemurera mubyefwe mala luno luri bakanda okhaluli babawamba ta nono mayi khekhubolele Eh. omwana Orwengi. oli niyo bamupa litayi khulwanyi bali bakhwonaka Ehei. bakhwonakile lwasina sikila basili khumala ta bakhwonakile nose wilukha ta bakhwonakile khali sewilukha ta Eh. basilo neberamo omutawo yasuta kumubono mungaki umukhebi ah, basani bali uryo Bapa bali uryo filimbi bali uryo. Wanyala. newabona bibyana bikhana bibyandaye Wanyala, wanyala. Eh, wanyala wanyala Oh, oyaya wanyala, wanyala wanyala. namweta Wanyala emba. bali ho wera omurwa Eh, wera omurwa Oh, wera omurwa Ah, olusi nalwo. wera omurwa omurwa yani basiku befwe yabakhala Eh. omurwa ayaluluma akhila ta Eh. yameme akhila ta kho nocha bali khombopana nomurwe basebeyi bano basebeyi nibo barwa Eh. no khamurekana nomurwe ayakhila Eh. niyo alo bali wera omurwe wabone ta khababolela omwana ali mubuchine nakhamanya ali umurwa akhawafu Eh. nenyolile omurwa omusiku Ani akhawakhola ariena Ani khumwira. mayi imbalu seyawele ta imbalu khukhebokho khwawele nembalu seyawele ta nga nekhuranikhile khuli ebyo byosi imbalu yongene bama khukheba omwana nembalu seyawele ta kenda likombe bamubotosya likombe khataru tilinyi muno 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 tilinyi muno muno tilinyi muno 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 khocha wecha norangi Eh. wamwingisha mwikombe Mwikombe. likombe is a word in Eh. your normal language Mu a mu word mufulu. mwe mufulu Eh. akhengira mwikombe likombe is a word Eh. is a treatment Center. room. Mm. wasibone mayimbo kamakhuwa kako likombe nono nochanga bali okhoreba wodi sina imulako rebanga oli Likombe. likombe sina Likombe sina lyali. sikila omundu yesi uli mubuchine abechanga mwikombe Aba mwikombe. wabone ta mala ebyakonilekho bali alikho sisiero Ali khushelo eh. Ah, esyo wawulila Isho nasibula. wanyala lukali mayi umwana tsinakho tsitaru tsino ali mubwene iwengilile bubusya niyo wecha omwana bali akana khurura musyalo Akakhurura mushalo. Nga nomunene wene walelile. Walelile. nga walelile obiranga ilwolelele lwakhabili bali musyalo Umwana warusa umwana wamurusa mushalo. wabone nomusani naye bicha biryo Eh. bonakho mayi akhola aryo nawe khola oryo Oryo eh. nono olwene olwo esi babakoki bechangila nelelo wanyolile omubakoki bama khukheba omwana bali echa khupa oyo khupa ebyo nibyo bibi bisanisani ne bisani materesi bikana khurera kamakhuwa bikana khurera bulosi lulekho lukhabera omwana papa ese nakheba mbonge bamanya omutu wesi khekheba kumwakha kwichoko omukhalaki omukhalaki, ate namukhalaki okhalaka, eh. webakikwamete wabone nebusa nakheba nono babakoki nano esekha okana khunjicha okana icha khubona wabone wakhutirisha esimbona woruki ta esese mbakholela kamalwa babakoki mwekhale eyo nembusi yenywe mwalya nesomanja lubaka ta somanja lubaka ta mala lubaka luli silamu Lubaka so lulisira. lubaka ocha omundu isi wengira naye Eh. nga mwe mwapa bichenje nono khamukhebusana muli ehe Mwakhila wangaro mulala, eh, eh, khwengira kumwaka wanga. mulala Eh. wangale yaya ehe khana khwachoyile niyo wabona khumanya abwene awo kumwikhoyo kamalwawo bananu banywa binanu babakoki babene musyalo kho nebawuna kumutikhinyi nga bawunile sebaloma ta echanga nesimbo wema mala saloma ta bali iwe niyo obukula engokho omuwa akilolakho busa omwene oyo mwema naye khulwanyi lutwela bali niyo orere embusi naloma ali bakoki wanyala Nenono bakoki sabukulanga embusi wacha busa ta acha khubona khubakoki khumwana omusutile Bibakoki bya lero khano byefwana biryena bakhuweleyo kumutwalo ne khatsila kwokho khari omwana omwana wefwe khacha khamwilila sina wawulile omubakoki omwene bama khumuwa embusi khana wasutile engo khali rera ekungu chiye ese khubone wawa omwana ingokho omwana alye mwikombe wawa omwana liki wawa omwana binanu mala efwe bafuru balichanga kamaki nende Newone khangu. Ne bikhuro ngene Ibikhuro. Wamanya sikila Ta. Iyo, iron. Iron build iron very fast. Ulilakho ulilakho bikhuro. Woloma ori omukisu aba omusiro omukisu sasoma ta omumbasa aba sasoma ta bonakho bubwikilikinzi obwo bwosi science iyo yosi Obwikilikinzi. Science iyo yosi abe wakimanyile mayi babali okhundekeresya mumanye kamakhuwa ako nga nengane khandi aba niyo science yefwe isi wakholachaka nono embaru isili khuwa ta bali niyo Nembwa ukana ukana khupa enguo bali niyo wama khunguo niyo bache bakhukambile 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 namanya na chinyanga chachile mayi nekhemalile nakhano omwana yuno namala waloma bali wahambisile bali akhe embilu wacha khukhwiyalula it is a graduation wacha khukhwiyalula it is inemba Inemba. It is a graduation wawulile mayi ali wekelele omusani Wekele omusani. Mwanyala bamasaba mumule khukhulolelela kamakhuwa kenganikha kano senakakanikhile nechinjoli ta khenganikha bibyefwe bibyene bikhale ebikhwakholachaka mala nemubibilila abe wewe wenyukhile khumukhosi kumwene khumwanda kwefwe mumasaba nga nakholachaka mayi kimono wanyala Mwamamba. Mbawo sibita uli uli umukhana mbawo sibita ewewe nono mumasaba sapanga omundu wesikhasi ta omwana mumasaba omundu Umusani apana nomusani. Omusani yosi pana bakhula nechingumbi namwe chimbwi nomwana omukhana ali liwola Liwola. akhaba omukhasi wosengo namwe ngoluli omusani osi sakhupewe ta chopana ne kamasani kasyo ewe wakhwakhwasya Akhwakhwasya. Ewe Wangani nakhubolera akhwakhwasya kukhochilya aba nekhurundukhila khungubo eyimeyi bali wamwira khana kawona khamuna mwanyala bamasaba mwanyala lukali erio Waliwo osiloma ori ninde imimbe mulyaka emimbe mulyaka nase ndi khubimba mwikesa libaya libaya lyalomela lulo liliyaya becha khukhula emimbe mulyaka lino nase ndi khubimba mwikesa niyo oli lyola likesa lulo lwalomela libaya liliyaya nakhubimba mulyaka nase emimbe mwikesa sekhwamala mayi khwamala iprogram yakendelelyo ise Dorcas Kimono mwakanisi wenyu we program Lumasaba to the world ukhwolesa lunakhu ulundi wele alinde nenga ngekhale khusibula ta nakhebulile nama khwikano lusimu bali libaya lyalomela lulo lili mimbe mulyaka nase khakhubimbe mwikesa ali programu nga yino nga yetsilenge eliri sinakila mukhamimba mulyaka nase netsa nabibimba mwikesa kale mube balayi wele alinde.